Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 1 Novanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz i reisi kapab met en dife ki ti pe pran dan bwa Pointe aux Sels anba kontrol avek lasistans plizyer lezot lotorite. Osi dan bilten nou pran plis detay lo en nouvo diplonm ki Lenstiti Guy Morel pe ofer ki konsantre lo sekter banker dan sa lepok nimerik. Trwazyenm edisyon latelye sinema in fini e plis ki 10 partisipan in resevwar zot sertifika. Touzour dan bilten nou pou vwar en pe bann dimoun ki'n profite ozordi pour al vizit latonm zot bann defen a lokazyon fet de mor ki demen. 37yenm edisyon Festival Kreol in ofisyelman fermen ozordi granmaten avek Bal Bobis. Annou vwar bilten an detay. Zofisye sorti plizyer lotorite in bezwen ganny deplwaye ozordi pour asiste Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz pour konbat en dife ki'n pran dan bwa Pointe aux Sels. Dapre temwen, sa dife ti'n konmans pran depi ver 8h30 bomaten e ziska apremidi ti'n propaz pli lwen dan bwa. En pti pe letan apre 1h apremidi, zofisye Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti pe azout rakor avek kanmarad, rakor ki ti pe ponp delo sorti dan lanmer. Lendikasyon ki sa bann zofisye ti bezwen otan led posib pour kapab kontrol e evantyelman tenny sa dife. Pli o dan montanny, lafimen ti pe sorti dan bwa, landrwa kot dife ti pe konsantre a sa moman. E se laba menm kot laplipar bann zofisye ti ete pe met plis zefor pour konbat sa dife. Akoz sa landrwa i annan bann gran pye dibwa e i osi bwaze, sa ti pe fer lafimen pri lanmenm, ki ti pe fer li pli difisil pour vwar. Menm si sa dife ti pe pran dan bwa, dapre lenformasyon, sa dife ti konmans pran en pti pe pli ba kot en landrwa ki resanble en laferm. Se Marie-Ange Laporte, annefe, ki ti alert lotorite lo sa dife apre ki en vwazen ti alert li menm. I dir ki sa ti dan 8h30 bomaten. Mwan, mon ti andan, mon zis mon neighbour pli ba, i kriy mwan, i dir mwan, "Marie-Ange, kot ou ale, dife pe pran." Prezan, akoz mon neighbour i abitye pran, i met en pti dife. Prezan letan mon sorti, mon war gro dife. Prezan mon per akoz dife i pre kot mon lakaz. Prezan la menm mon telefonn sa madanm, prezan la menm ler nou telefonn fire brigade. Prezan dife in ale, in ale, selman granmersi in al pli o. Apre pli tar, mon ti krwar dife in tenyen. La menm ler sa lot msye ki pre kot sa, i vini an desandan, i dir mwan, "Madanm, ed li pour li al." Mon dir li, "Pas la, i a war kot fire brigade ti ete." Tou dimoun prezan in tay an montan kot lakaz kot sa msye. Pandan lazournen, bann zofisye sorti plizyer lotorite ti osi ganny deplwaye pour asiste bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife dan loperasyon pour konbat sa dife. Sa i enkli bann zofisye larme, lapolis, DRMD e zofisye sorti gouvernman lokal. Sa bann zofisye ti menm ganny lasistans avek serten sivilyen, parmi en group zanfan ki zot dir zot ti ede anmenn serten lekipman. Mwan mon'n war lafimen, en pti lafimen avan. Apre, in vin en gro lafimen, in vin ek bann pye dibwa, prezan pye dibwa in anvoli partou. Prezan, mwan mon'n war bann fire brigade ek mon bann kouzen, prezan zot in monte, fire brigade in monte, nou'n sa voy rakor, nou'n sa voy bann keksoz ki pis delo avek. Zofisye Lenformasyon e Relasyon Piblik SFRSA, Terence Anfi, i dir ki zot ti ganny enforme lo sa dife ver 8h45 bomaten e la zot ti deplway de masin. Ti mont en water bowser avek en backup e lo la ti annan kat zonm. Ler sa kat zofisye in arive, zot in vwar mannyer lentansite dife i ete. So nou bezwen rod en pe ranfor. So ti mont ankor apepre en wit zonm ankor pour donn lasistans. E la zot in kontinyen travay, parey nou vwar mannyer dife i ete, pour esey met sa dife anba kontrol. E anplis ki sa, nou ankor plis ranfor ankor. E la pour lemoman nou annan lasistans avek bann militer ki pe ede. E i sipoze annan bann gard fore osi ki pou vini pour donn lasistans avek sa dife ki pe arive. E la, pour lemoman, ki sitiyasyon, ki mannyer dife i ete? OK, so far mannyer dife i ete, nou kapab dir dife i anba kontrol. So, i zis en matter pour fer en pe plis balizaz e vey bann bout bout dibwa ki ankor pe brile, bann lentensel pangar i ale. E se sa ki louvraz nou pe fer en pe plis la, pour dife pa kontinyen propaze. So, nou pe konsantre lo plis kot i annan bann pti labrez dan bann dibwa ki pe arive pour esey tenny zot, met zot, tenny zot net. Msye Anfi i dir ki defi prensipal ki zot in fer fas avek i topografi landrwa, ki fer li en pe difisil pour zofisye e rakor ariv dan sa landrwa kot dife ti ete. Ziska prezan, i napa rapor ki annan okenn dimoun ki'n ganny blese ouswa afekte par sa dife. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ti osi lo teren e in satisfe avek lafason ki bann zofisye ti pe travay. SFRS zot very professional e teamwork fantastik. Zot in vini, zot evalye sitiasyon, zot in fer zot cordon, kontrol it. E la tou keksoz i anba kontrol, selman still i annan bann pti hotspots partou ki zot pe deal avek. Luckily nou annan lasistans militer ki'n vini pour ed zot, ek en pti pe manpower grat pour elarzi en pti pe sa boundary mark ki zot bezwen fer. Me parey toultan, sa bann dife, i neglizans, i konmans ek neglizans. E sa impact ki fer ki tou sa deplwayman, tou sa keksoz, zis akoz en boug in en pti pe pares, i war gro soley, e a se moman pa devret pe fer bann keksoz ki kapab propaz dife. Pli tar dan apremidi, lapolis ti osi bezwen kontrol en pe trafik pour fasilit transportasyon lezot lekipman ki bezwen. Lapolis in konfirmen ki sa dife ki ti pe pran Pointe aux Sales depi bomaten in aprezan fini tenyen. Lapolis in konfirmen ki i annan en dife lo landfill Providence e ki tou lasistans neseser i lo teren. Lapolis ti ganny alerte lo sa dife ver 4h15 apremidi e ver 7h30 laswar, LWMA i dir ki sa dife i anba kontrol. Dimoun ki pe deza travay dan sekter banker e lezot ki anvi aprann plis lo sa sekter, i aprezan kapab aprofondi zot konesans, la ki Lenstiti Guy Morel in lans en nouvo diplonm lo sekter banker dan sa lepok nimerik. Sa diplonm i annan trwa nivo e i pou konmanse lannen prosenn. Bi stratezi teknolozi finansyel Labank Santral se pour rann sekter finansyel pei antyerman nimerik. Sa i tonm dan kad travay pour ede diversifye lekonomi e osi entegre Sesel bokou plis dan lekonomi mondyal kot bann tranzaksyon finansyel i servi plis mwayen teknolozik tel ki bann platform elektronik olye servi bokou larzan likid. Pour fer sa, sekter finansyel i bezwen plis dimoun kalifye pour ede devlop e moderniz sa domenn. E la, Lenstiti Guy Morel in lans en nouvo diplonm ki konsantre lo sekter banker dan sa lepok nimerik. En linisyativ ki bann labank in tre byen akeyir. Dan sekter banker li menm, i annan en problenm en pe serye, i annan en mankman dimoun avek sa knowledge dan banking. Pandan bann lannen, nou'n seye fer organiz training spesifikman dan banking. Lannen pase nou ti nobou ganny en konsiltan lokal ki ti organiz enn, me son problenm ti son course ti en pe short, e i pa ti kalifye anba SQA, Seychelles Qualifications Authority. Lide letan ou annan bann course, sa bann partisipan zot ganny en sertifika ki zot kalifye dan banking. Evantyelman, ki nou bezwen arive, zot ti bezwen al fer bann course online enternasyonalman, e sa i kout bokou. E mon byen kontan pour war sa, evantyelman zot nobou devlop en course lokalman pour banking industry. E mon espere ki ava atrakte bann zenn ki pe sorti dan lekol pour vin join the banking industry. Sa diplonm i premye ki Lenstiti Guy Morel i ofer dan domenn banker. Sa diplonm pou konmans lannen prosenn e an tou i pe kout anviron 180 000 roupi pour swiv. Dimoun pou kapab ganny formasyon dan plizyer domenn kle, tel ki konformite avek bann lalwa finansyel, kontabilite e relasyon piblik. Sa diplonm i annan trwa nivo e sak nivo pou pran anviron 18 mwan pour swiv. Kalifikasyon minimum pour swiv sa formasyon i IGCSE nivo C dan matematik ek Angle, oubyen en lannen leksperyans travay. Annefe, sa progranm in ganny akredite a en nivo diplonm, me dan sa diplonm, si en dimoun i santi i bezwen sa, zis sa basic, apre i pou bezwen li en pe leksperyans travay, la kot li prezan, apre son premye 18 mwan, i kapab sorti, i exit parey nou dir avek en certificate in digital banking, e la i kapab al ganny li en pe plis leksperyans dan travay, e i kapab retournen pli tar, kontinyen, li fek in fini son level 1, i kapab kontinyen dan son level 2, e la i kapab fer menm zafer at level 2 osi, e konplete, al ganny li en pe plis leksperyans, e i kapab pli tar kontinyen move lo son level 3. Me si sa dimoun i santi i kapab sorti from level 1, level 2, level 3, so nou annan sa provizyon kot zot kapab kontinyen depi komansman ziska lafen. Akoz i annan plizyer rezon ki kapab petet fer dimoun sorti at en pwen ou en lot. Par egzanp, petet sanzman louvraz, sanzman lorganizasyon, serten keksoz dan zot lavi personnel. So, alor zot touzour kapab exit avek en nivo kalifikasyon si zot in komanse. Sa ki swiv sa formasyon pou bezwen swiv laklas pour en lazournen, enn fwa par semenn, e serten laklas pou disponib a distans. Bann reprezantan labank ki ti la kot sa seremoni lansman in deza konmans montre lentere pour anrezistre zot travayer pour sa diplonm. Apartir demen, le 2 Novanm, dimoun ki pe vwayaz aletranze pou bezwen soumet son lenformasyon avan kit pei lo en platform nimerik. Sa platform i ranplas sa form zonn ki donnen lo erport avan anbark lo avyon. Vwayazer pou kapab soumet sa bann lenformasyon neseser lo website seychelles.govtas.com oubyen atraver laplikasyon Seychelles e-Border ki zot kapab mete lo zot telefonn. Sa devlopman i vin zis en an apre lentrodiksyon sistenm nimerik ki pasaze i servi letan pou antre dan pei. Minister Zafer Entern i dir ki sa prosedir i reprezant determinasyon sekter transpor aeryen dan pei e lotorite ki kontrol lafrontyer pou servi otan bann laplikasyon online ki amelyor leksperyans bann vwayazer, anmenmtan asire ki zot swiv laspe sekirite e fasilitasyon standar entern. De etidyan Liniversite Sesel, Stephanie Bonte e Soumaya Satisan, in ganny grad first class pour zot degre dan Computing and Information System. Osi, toulede zot proze in ganny swazir par Liniversite Lonn pour ganny pibliye pour lezot kapab swiv. Eskize. Computing and Information System i en size ki'n tradisyonnelman atrakte plis etidyan garson ki fiy, menm si ki sa tandans pe dousman sanze, kot plis fiy pe enskri e pe ganny tre bon rezilta dan sa size. An partikilye, de zenn fiy, Stephanie Bonte ek Soumaya Satisan, ki'n sorti avek first class pour zot degre dan Computing and Information System. Sa i en progranm Liniversite Sesel ansanm ek Liniversite Lonn ki'n osi swazir pour pibliy proze Stephanie ek Soumaya. Stephanie, 27 an, ti fer son letid part-time akoz i deza pe travay kot STC konman supervisor dan seksyon System Support. Mazorite son bann koleg i bann msye. Application i ede pour manage bann container movement dan STC. Akoz zot ti annan en pe problenm avek demurrage, zot ti konnen ki mannyer pour prioritize container, akoz avan ti ganny mete dan Excel, so sa progranm i ed zot prioritize, parey tou le bomaten, email i ganny anvoye, dir zot lekel container ki pres pour ariv demurrage pour zot tire. Apre, i annan bann rapor osi ki zot kapab gannyen pour zot kapab fer bann management decision avek. I dir ki son lakonplisman i osi en benefis pour son landrwa travay. Zot vreman kontan, zot servi lo en baz toulezour. I ed zot en bon pe akoz avan, si ou konn byen Excel, ler en user pe servi, i ganny lock, en lot pa kapab servi. So, sa enn sistenm i ede pandan multi-user pe servi at the same time. At school, I really like math and science. I enjoy programming as well because I feel that I'm able to use my problem-solving skills to solve a bigger issue. Nou ti zwenn Soumaya lo campus UNISE Mont Fleuri, kot laklas pour diplonm dan Computing and Information System i fer. Li in fer son letid lo baz plentan. Yeah, so for my project, what I did was I built an application to help people reduce household food waste. So the application, basically, you can use it to keep track of the foods that you have at home, and the application will give you a schedule of when to use which foods. So basically, by helping you manage your food better, it's meant to help you reduce your household food waste. Konpare ek Stéphanie ki'n devlop en sistenm pour son landrwa travay, Saumya li, in oule rezoud problenm gaspiyaz manze ki i dir i fer fas avek personnelman. Actually, I thought that my food waste was a problem. I remember I would go to the store and I would buy excessive amounts of food without even looking at what I have at home. So basically, my habits kind of made me think that I should develop an application that would help me. So what I thought was, if such an application could help me, then it might help other people who are facing the same issues. Responsab Departman Computing and Information System, Bernard Songwa, i partaz santiman Stéphanie ek Saumya. Mon krwar i en laglwar pour nou departman, i en laglwar pour Liniversite Sesel, e nou pe dir ki nou pe kontinyen dan sa parkour. La ki nou'n fer, nou'n deza revwar nou diploma, nou'n met li azour avek letan konmela, nou'n annan diskisyon avek nou bann partner. E prezan nou pe konmans ofer sa diploma an Fevriye lannen prosenn. Nou pe ankouraz bann etidyan ki enterese avek computing. Si ou le vin en programmer, ou le vin en web designer, ou le travay dan network, ou le travay dan sekirite, landrwa pour vini, pour konmanse, nou pou donn ou bon baz. E apre, lot keksoz se nou bann etidyan ki fini kot nou, i ganny aksepte dezyenm lannen APU Malezi. Stéphanie i dir ki i kontan ki pou kapab ed lezot etidyan atraver lemonn avek son proze ki Liniversite Lonn in pibliye. E menm avek sa nouvo sistenm ki in kree, i pare pour ed bann lezot landrwa travay ki ti a voudre servi li. Tandis ki Saumya li, i dir ki i pe pran en poz pour le moman, me pli tar i annan plan pour swiv son letid avanse dan programming. Apre 2 an labsans, sa lannen bann madanm antreprener in ganny sans partisip dan katriyenm edisyon Fem BioBiz. Olye zis enn, sa lannen trwa madanm pou ganny sans al promot lide zot biznes dan en seminar ki pou fer Sid Afrik an Desanm. Zot ti ganny zot pri dan en seremoni ki Divizyon Lasyans, Teknolozi e Linovasyon, DSTI, in organize. Dan lab kot UNICE, Mariette Digne i kontinyen resers lo enn dan son proze pour fer bann tekstil alabaz bann prodwi ki biodegradab. Isi i pe travay avek gomon, me in osi konmans eksplor posibilite avek lapo bannann e bann lalyann anvayisan. Mariette ti prezant sa proze avek senk manm ziri dan sa katriyenm edisyon Fem BioBiz e in kapab konvenk zot ki son proze anba non M Eco Fabrics i enn ki rezonnab e ki annan posibilite ganny bokou sipor. Alor, se li ki ti fini gran venker katriyenm Fem BioBiz ki sa lannen ti ganny organize par DSTI, Divizyon Lasyans ek Teknolozi Inovasyon. Mon vin partisipe in hopes pour mwan gete what will happen, but tou bann partisipan zot annan bann very, very good ideas. Zot bann proze very realistic and tangible. So, mon kontan. Mon ganny sans, mon felisit tou dimoun ki'n partisipe. Digwaz Mersha Nacon, ki li ti prezant son lide biznes Mayok Otantik, i ti fini dezyenm dan set lezot partisipan ki ti ase kouraze pour vin prezant zot proze devan manm ziri. An zeneral, li bann pti boul mayok, so ki ou kwi li dan dile koko, ok? En ta dimoun zot zis koup sa mayok an kat, zot met sa bannann, zot fer sa ladan koumsa, be nou process i fer li bann pti boul ki i pli goute. Isi se Doria Banane ki ti pran trwazyenm pri dan Fem BioBiz sa lannen e li ti'n prezant son lide biznes apele Bebe Parfait. I pou annan plizyer prodwi pour baba. It's not just larout, larout i enn dan bann premye, me nou pe osi look forward pour nou devlop bann lezot prodwi ki relye avek lasante baba, ki pou improve zot bann struggles ki bann manman, bann paran i face. Fem BioBiz sa lannen ti ganny organize par Divizyon Lasyans ek Teknolozi Inovasyon dan Minister Lenvestisman, Antreprenarya ek Lendistri. 20 madanm ti partisip dan sa edisyon FemBioBiz pour sa lannen 2022, e bann ganyan pou reprezant Sesel dan FemBioBiz ki pou fer Sid Afrik an Desanm. Xavier Estico i direkter DSTI. Zot in fer bokou formasyon dan sistenm nimerik, ki mannyer zot sistenm bann platform nimerik pour zot fer zot vizib lo marse. Me nou dan divizyon lasyans teknolozi, nou annan en platform ki nou'n deza devlope en pe letan pase, me nou pe modifye li pour siport sa group madanm osi, fer zot vizib ek zot prodwi lo marse lokal e osi rezyonal e enternasyonal. Dan lepase, nou'n annan ganyan, Maria Sullivan ti en winner, e apre zot ganny sipor pour zot avek zot annan en pri, e osi zot ganny sipor sa lorganizasyon pour zot kontinyen devlop zot prodwi. Trwazyenm edisyon latelye Sinema Losean Endyen in fini. Plizyer partisipan in resevwar en sertifika apre ki zot in swiv sa latelye. Partisipan in ganny sans travay avek en ansenyan ki spesyalize dan sinema. Sa group in fer bokou pti film pandan sa latelye 2 semenn ki'n fer isi kot SBC. Listwar sinema, teknik pour kree lemosyon avek zimaz e fason pour kree zimaz prop ki swiv lalwa sinema, ti parmi topik ki etidyan in swiv. Sa ti pandan trwazyenm edisyon latelye Sinema Losean Endyen ki ti organize par Lazans Kreativ Sesel ansanm avek Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar. Sa latelye in ganny akeyir kot SBC. Dan sa group, ti annan bann ki deza annan leksperyans dan filmen e osi bann ki nouvo dan sa domenn. Ti annan 16 partisipan aze 18 a 67 an. Parmi ti annan trwa fiy e 13 garson. Etidyan in travay pour kree diferan pti film ki zot in filme lo zot telefonn. En seleksyon sa bann film ti ganny prezante kot seremoni kot zot in ganny zot sertifika. Dokter Didier Moreau, en Franse spesyalis sinema ki'n diriz sa latelye, in dir ki sa group etidyan in montre bokou potansyel e ki zot in prodwi film ki lo en nivo enternasyonal. It was a great moment about the human point of view first. Very nice people who wanted to learn. Then the people have been progressing very well. And it's very great when you make 3 hours teaching in the morning and you see that in the afternoon the people use everything you've been telling, the light, the composition, the way of making a character. You explain during 4 hours and then you see in the morning, the day after, very good result. So it was excellent. It is evident that we can build here an international cinematographic industry, not only with Seychellois creations, but training trainees, training people in Seychelles who are able to teach to other people of all the Indian Ocean region, because there is a need of this tool also in Comoros, in Madagascar, in Eastern Africa, and Seychelles can build a leader pole in cinematographic creation. Nicole Gamatis ti swiv sa latelye. Dan sa latelye li menm, nou ti annan pour fer, pour aprann en kantite lo filmmaking. Apre nou'n aprann the major shots ki egziste dan filmmaking. Sak shot i benefisye pour kwa e i link avek kwa. Konman en ansenyan, premyerman, mon santi pour dir i pou ed mwan bokou dan mon karyer, akoz parey ou konnen, telefonn, malgre nou pa ganny drwa servi dan lekol, me petet i pou ede pour mwan travay lo bann pti proze, bann pti dokimanter avek mon bann etidyan, e pourkwa pa bann aktivite ki ganny organize lo nivo minister nasyonalman, apre menm osi dan lekol. Anthony William ti partisipe e i krwar ki in benefisye li akoz in kapab esanz lide avek lezot partisipan e aprann avek zot. It was actually fun to communicate with everyone else and, like, knowing the inside and how they see it, how they see the point of view of it, and how they are learning from it. And overall, like, the past 2 weeks, like, learning new things, like lighting, angles, some of the things I mainly knew, but I got more refresh of it, and I know more now, and I really, like, appreciate everything about it. Like, it did take a lot of time, it did take a lot of time and a lot of work, but in the end, it was worth it. And yeah, overall, it was a good journey, and, like, I wish, and I hope we'll be getting the chance to meet them again. This will help me more because now I know a bit more techniques, a bit more ways to use the camera and the lighting, other ways of, like, making better films or shows or anything that involves filming. Moreau i anvi ouver en lendistri sinema isi Sesel. I krwar ki i annan dimoun avek bokou talan ki kapab kree fim lokal pour vann aletranze. Parey pli boner nou'n vwar partisipan ki'n swiv sa latelye de semenn lo sinema Losean Endyen, Lazans Kreatif Sesel i oule travay pour kree en lendistri sinema isi Sesel. Zot pe travay ansanm avek Dokter Didier Moreau ki'n fer sa latelye pour asire ki travay sinema i kontinyen. Dokter Moreau i dir ki Sesel i en landrwa ideal pour ouver en lekol pour sinema. I krwar ki i pou kapab atir dimoun dan rezyon Losean Endyen e osi bann ki sorti Les Lafrik. Nou anvi lans lendistri sinematografi o Sesel. Dezyenmman, nou anvi travay e devlop sa lendistri parmi bann zenn. E lendistri sinematografi, si ou le, i en lendistri ki 1 bilyon dolar. E si bann pei Afriken e lezot pei ki mwen fortinen, mwen eze ki nou, zot kapab arive fer li, i montre pour dir nou osi nou kapab fer li. Creative Seychelles pou kontinyen travay avek sa 16 dimoun. Nou pou kontinyen gard kontak avek Msye Moreau pour ki ansanm zot a kapab konmans ganny sa gou pour devlope e konmans lans dan sa lendistri. Nou pou fer en katriyenm sesyon lannen prosenn avek Msye Moreau, avek bi sa voyaz kot i pou vini, i pou form, i pou donn formasyon bann formater pour asire ki i annan sa kontinite, e ler i pa la, tou keksoz i tonm an plas. I annan en gran posibilite Sesel, 2024, nou riske ganny envite pour partisip Québec, Kanada. La, i pe rod bann film de haute qualité pour kapab pase laba. So, ou vwar deza nou annan 2 an tre sarze pour nou konmans atenn nou lobzektif, anmenn Sesel lo lasenn enternasyonal. Parey koutim tou le lannen, ozordi en bon pe dimoun ti'n desann pour netway latonm zot bann pros e met fler. Fet de Mor ki tonm demen le 2 Novanm i en lokazyon ki bokou Seselwa i obzerve e plizyer ti'n vin an fanmir ozordi pour en moman rekeyman kot latonm zot bann defen. Fet de Mor i tonm le 2 Novanm, me vi ki lafet Latousen i en konze piblik, plizyer dimoun ti profite ozordi pour al vizit latonm zot bann defen. Kot simityer Sen Rok, Bel Ombre, ver 9h30 bomaten, ti annan dimoun ki ti'n fini arive pour netway latonm zot bann defen e met nouvo fler. Nou bezwen tou le lannen i en koutim, malgre nou vini pandan lezot zour, lemwa, en fwa, de fwa, me selman tou le lannen i en koutim ki nou vin toultan. Nou vin fer zot sa servis. Nou anmenn fler bomaten, swa ler merkredi apremidi nou vin benediksyon. Félicie Napoléon ti'n ariv simityer depi granmaten pour okip latonm son manman ek papa sonnyen. Mwan, mon'n grandi Bel Ombre, mon'n ne Bel Ombre, mon'n fer lakonfirmasyon Bel Ombre. Epi mon'n sorti en kou, mon'n al deor. Ler mon'n sorti deor la, aprezan mon'n ganny lakaz Roche Caiman. En dimoun in antere, in pran later rouz, in anvoy lo latonm manman mon sonnyen, mon'n bezwen pas papye, pas sifon, mon napa delo, epi la mon'n penn avek en pe lapentir blan. Be i napa piti li. In pran mwan depi pti pti ek mon manman. Laz 6 an, mon pe reste ek li. Be li ti napa piti, mon'n grandi ek li, la aprezan ler in mor, prezan mon ki bezwen vin okip li. Epi i annan son manman ankor laba, son manman in anter trwa zot dan latonm. Napa personn pour okipe. Son manman osi, son frer, son ser, tou in mor. Prezan mwan ki bezwen vin get zot akoz mon manman sonnyen, in sonny mwan. Mon bezwen okip li. Ziska ler mwan osi mon pa konnen. Be la ler mon pa la, mon pa konnen lekel ki pou vin gete. Wi. Tou le lannen mon vin okip li, mon penn son latonm, mon met de trwa pti fler, kanmenm fler i ser, lo son latonm. Mon fer zoli parey nenport ki latonm. En bon pe fidel ti'n osi reyni kot legliz Sen Rok pour selebrasyon lanmes Latousen. Pour dimoun ki bezwen fler pour simityer, lasosyasyon bann madanm, WASO, ti pe vann plizyer fler artifisyel pa lwen avek simityer. Kot simityer Mont Fleuri, ti annan bokou plis varyete fler natirel ek artifisyel an vant. Menm spot, tou le lannen. Nou vin granmaten, apre dan bann ti 5 er, nou desann pour asir landrwa, konmsi nou met en pti lapropte, redi latab, apre dan bann tar la, nou konmans savoy nou fler, nou mete. Lavant, mwan li oke, mwan i en pe so, kekfwa dimoun pa ankor konmans desann, selman so far, so good. Wi, nou pe byen vann. Mwan dimoun i pli kontan sa natirel, selman li akoz i pran plis letan, ou bezwen koupe, ou bezwen netwaye, epi ou bezwen la aranze, met dan plastik. Natirel zot plant zot menm, oubyen kot ou, oubyen? Wi, zarden dan lakour. Nou annan en gran zarden. Ver 10 er edmi bomaten, ti annan en gran nonm dimoun kot sa pli gran simityer dan pei. Me nou ti remarke pandan sa ler ki ti napa sa kantite dimoun parey bann lannen presedan. Pour sa bann ki ti la, malgre sa soley for, zot krwar ki enportan vizit latonm bann ki nepli la. Mon vin war mon manmi Marie-Thérèse, i fek mor Avril sa lannen, me i a ganny 5 mwan depi ler in pass away. Konmsi nou kontan tanzantan nou pase akoz mon dadi osi in anter la menm. Prezan nou'n profite, nou'n fer sel vini, konmsi nou vin get zot en kou, pas en pe letan ek zot. Mon vin avek mon frer, mon ser, mon zanfan. Profite nou vini, nou pas en pti letan ek zot, koz koze, fer en pti lapriyer ek zot. Mon sorti lanmes, mon al simityer Cascade, mon pas en pti pe laba, pe beni bann lekor. Prezan mon dir, laba ti annan mon marenn ek mon belmer. Prezan la mon vin isi, Mont Fleuri, ki annan mon bann pros, mon papa, mon frer, mon granmanman, tousala. Sa bann dimoun i fer en ta keksoz pour nou. Ou konpran? E nou, isi, i annan sa letan ki'n arive la, ou bezwen vin get zot en kou. Kantmenm ou pa war zot, be selman i enportan ou pran en letan pour zot, ou donn zot. Sa i enportan dan lavi en imen sa. Fête des Morts i osi en lokazyon kot per i beni latonm simityer. En madanm viziter Britanik in admit dan unit swen entansif lopital Sesel yer, apre ki in ganny trouve an detres dan lanmer Port Launay. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 5 er yer apremidi. Dapre lenformasyon, sa madanm, aze 58 an, ti'n al naze. A en moman done, en sekirite lo lans ti'n vwar ki ti an detres e deswit rod lasistans. Sete de garson dan en bato ki ti reisi tir sa madanm dan lanmer e anmenn li lo lans kot zot ti donn li premye swen avek lasistans lekip medikal sorti lotel Efelia. Sa madanm ti answit ganny transporte kot Sant Lasante Anse Boileau pour swen dirzans e apre ganny anmennen lopital Sesel. Son kondisyon in ganny dekrir konman kritik. Dan lot lensidan, en lot viziter madanm Alman, 35 an, in resevwar tretman lopital Baie Ste Anne Praslin yer tar apremidi. Apre pli tar ganny large, lapolis ti ganny alerte ver 4 er 30 apremidi yer ki ti annan en viziter madanm ki ti'n tonbe e kas son lipye lo trail Cherimont. Gard, zofisye medikal e osi sivilyen ti'n mobilize pour al reponn lapel e i ti pran zot en pti pe plis ki 1 erdtan pour sa loperasyon sovtaz. Sa viziter ti answit ganny transporte par lanbilans kot lopital Baie Ste Anne. Departman Lapolis i oule remersye tou dimoun ki'n ede dan sa loperasyon sovtaz. En zonm, 37 an, sorti Anse Réunion La Digue, ki ti'n ganny arete pandan wikenn konman sispe dan en ka antre dan lakaz e vole. Sa lensidan ti ganny raporte avek lapolis Vandredi swar. Sa zonm in ganny anmennen ankour yer bomaten kot in formelman ganny sarze pour lofans antre dan lakaz e vole. Mazistra in enpoz serten kondisyon lo sa akize ki parmi i en kosyon 15 000 roupi ki pa'n reisi peye, ki fer ki aprezan in ganny rimann prizon Montagne Posée ziska le 14 Novanm, zour ki i ekspekte repas ankour. Dan lot lensidan, en gard ki baze Kordgard Anse aux Pins in ganny atake e morde avek de lisyen pandan letan ki ti'n reponn lapel lo en sin bor Damien Anse aux Pins menm. Sa apre ki en madanm ti'n alert lapolis konmkwa ki ti annan dimoun pe vole dan son lakaz. Swivan dimal ki in resevwar, sa gard in ganny trete klinik Anse aux Pins apre ganny large. Lapolis in aret en madanm 39 an sorti Anse aux Pins ki propriyeter sa de lisyen pour lofans enpridan e neglizans. Sa madanm in pas atraver serten prosedir legal apre pli tar ganny large. Lapolis in konmans en lanket dan sa ka. E lapolis in osi konmans en lanket dan en lensidan ki'n arive kot klinik Anse Boileau ozordi bomaten, kot en rimann an detansyon lapolis ti'n ganny anmennen pour resevwar swen medikal. A en moman donnen, sa deteni ti menase pour bles zofisye lapolis avek en kouto ki ti dan son posesyon. Swivan manev pour dezarm sa rimann, en zofisye lapolis ti ganny blese dan son lanmen. En sivilyen ki ti prezan ti osi asiste sa bann gard pour met sitiasyon anba kontrol. Sa zofisye in resevwar tretman apre ganny large. Lapolis i oule salye aksyon brav ki sa sivilyen in fer pour asiste son bann zofisye dan sa lensidan ki ti'n kapab pli grav. Bokou dimoun ti'n desann dan bann landrwa ki ti'n organiz Bal Bobes apre 2 an ki sa aktivite pa'n fer. Bal Bobes i dernyen aktivite lo kalandriye Festival Kreol tou le lannen. Ver 10 er diswar, sa ti lanbyans kot Sant Konferans Enternasyonal, restoran Seafront ICCS. Dimoun ki ti'n arive depi 7 er edmi diswar ti lo lasal pe amize. Band Fame ti pe anvoy sa bon latous kreol ki ti ale ziska minwi, kot apre, Band Tsunami ti pran. Plis ki 400 dimoun ti'n rann lapel laba kot Bal Kreol De Gaz Asasen ti pe met lanbyans. Dan 11 er edmi diswar, kot backstage Roche Caiman deryer Stad Linite, Band Boya ti pe met lagan menm. E zis minwi, zot ti pe distribye lasoup. Apre sa, nou ti pas kot Sant Kominoter Les Mamelles, Band Etwal ti pe gey dimoun dan sa landrwa. Vwala, that's very nice. Me selman i mank plis dimoun pour vini. Konpran? Mon pa konnen kekfwa advertisement ki mannyer in pase, depi ler sa 2 an COVID in pase la, mon ser, tou keksoz in dormi. Ler nou anmenn aktivite ki pli pre ek nou la, mon war ki nou pa vini. Ler i lwen nou vini. Selman malgre i annan sa pti kantite nou la, en, sa linyon ki nou la andan, en, i fer gro lafors. Mon byen apresye. Lasoup osi pa ti manke. Dan 4 er bomaten, backstage Roche Caiman, Jean-Marc Voicy ti ankor pe met laganm, sa ti ale ziska 6 er bomaten. Mon'n vin la depi dan bann 1 er, mon'n war konmsi en keksoz. Well, premye fwa mon ti ale, mon ti al Au Cap la, Reef Hotel la. Ti ase normal, me selman ozordi mon war en keksoz diferan. Konmsi mon dir, konmsi ou devret fer sa pli souvan. Akoz mon war ki zenn osi fodre konmans vini, akoz mon war bonpe dimoun pa laz, me selman dimoun laz Bal Bobes. E fransman, mon war ki si i fer ankor, mon pou vini. Mon sorti, mon kontan, mon kontan. Kreol in fini avek en bon lanbyans. Nou pe enjoy, tou keksoz i gou. 6 er pe sonnen, gete lizour pe fer, dimoun pe danse, byen kontan nou. Seselwa pe byen enjoy. Pour mwan, mon kontan sa lanbyans, akoz 2 an nou pa'n zanmen gannyen sa, nou ti dan en soufrans terib. Be la, pour mwan, mon war premye Bal Bobes ki mon'n ale pandan sa bann ta letan. Mwan, mon oule ki Jean-Marc Volcy i organiz ankor en Bal Bobes kanmenm pour Nwel lannen, pour fer sa Seselwa kontan. Premye fwa mon war Seselwa i enjoy, sirtou sa bann madanm, zot menm zot ki'n byen organize. La bomaten mon ankor sanpyon lo floor. Mwan konman fiy, mon annan 46 an. Premye fwa mon vin Bal Bobes dan mon lavi. Mon byen enjoy, parey nou war nou pe katoupet, mon, nou pe gous gous devan fiy. Nou byen kontan, mon ser, ou kapab dir pa mon fiy. Lanbyans i bon, lanbyans i so. Bravo pour Jean-Marc Volcy, byen fer. Be ankadre bann envite, bann dimoun ki'n vini. Ti osi annan juice bigarad melanze avek fri lapasyon e zoranz konman dernyen rafresisman. Bal Bobes i dernyen aktivite lo kalandriye Festival Kreol tou le lannen, e se dan sa aktivite ki 37yenm edisyon Festival Kreol ti ofisyelman fermen avek en randevou pour lannen prosenn. Ebyen vwala, se avek Bal Bobes ki nou termin nou bilten pour la aswar. Mersi pour swiv.